Ya. Hola amiguitos de YouTube, hoy les voy a enseñar a hacer un slime. Bueno, vamos a empezar. Bueno, lo que necesitamos son champú. Vamos a necesitar champú o jabón para manos. ¿Ya? Ya. Maicena. Yo compré esta de fresa porque se le queda. Se le queda. ¿Y Se tú lo queda necesitas? rosita. Ya. Un plato o un bowl, como le llamen, el mío es de Winnie Pooh. Como pueden ver. El Winnie Pooh. Ya. Y una cucharita. Y bueno, vamos a empezar por el video. Lo primero que vamos a hacer es echar tu jabón para manos o tu champú. Yo no tengo jabón para manos, líquido. Debe ser líquido. Un poco. Así, más o menos. Bueno, depende de cuántos slime hizo. Y después de eso vamos a echar maicena. Suficiente. Y si te queda medio cuadrito, pues le vas echando varias maicena y así. Y esas cositas. Vean cómo va quedando. Debe quedarte más o menos así. Pero tú vele echando toda la maicena posible para que no quede pegajoso y no se te pegue tanto en las manos. Este te puede servir para lavarte las manos. Miren mi dedo. Miren mi dedo. Y luego te lo dejas así un rato y te queda bien. Mira. Miren mi dedo. ¿Viste? Mira. Y bueno, así va a quedar tu slime. A mí me quedó así, debe de quedar como duro. Luego agarras un pedacito y luego se empieza a hacer así. Se siente pegajoso. Pero sí, luego si lo dejas así, varios tiempo, se te va a pegar y tú le haces así y se empieza a unir. Ahí está. Es muy fácil hacer este slime. Es el original, el mismísimo slime que hicimos Bueno, es el slime que hice en un video que se llama Slime. Ok. Se llama Slime y es el mismo, pero solo que no se veía. Pero ahí lo hice con otros ingredientes, solo con maicena. Y este lo hicimos con champú y maicena. Y no lo tiramos. O sea, este es el mismo, pero con otras cosas. Y bueno, si te gustó el video, no olvides darle, Darle like, suscribirse y... ¡Wow! se va a caer, mira. Es consistente. Su consistencia es mucha. Y suscribirse, darle like, si te gustó obviamente el video y si no te gustó, pues de modo. Ya estoy buena. Y Comenten. comentar, no sean, Feas, por favor, somos sentimentales. Nos calan sus comentarios feos. Oh, Dios mío, ya se le está acabando la pila a la tablet, pero bueno, eso no importa. Así que nos vemos. Le borré el dedo de la carita. Nos vemos, adiós, suscríbanse, denle like. Adiós.